Aprezan, mon annan plezir pour akeyir dan studio nou envite, e ozordi mon akeyir Miss Daniella Rose, ki responsab, direktris pour lekol ladans, me i ti osi ganny en pri dan Arts Award 2017, i ti ganny sa award konman meyer danser, e pour bokou lannen, Miss Daniella in, byensir, pe danse, in osi ed bokou bann zanfan atraver lekol ladans pour zot osi devlop ki swa en karyer ouswa en pasyon e lentere dan ladans. E ozordi nou byen kontan pour nou akeyir li lo plato Bonzour Sesel konman enn bann resipyan Arts Award. Miss Daniella Rose, bonzour e byenveni dan nou progranm. Mersi, Jules. E bonzour osi. Wi, felisitasyon osi pour sa pri ki ou ti gannyen lannen pase. E mon krwar nou kapab dir ki ou deserve sa pri. E ou vin en zour enportan ozordi, kot Lazournen Enternasyonal pour bann Fanm. Zisteman, ou pe dir, ou kwa ki ou pli konfortab avek, madanm ouswa fanm? Pour mwan, napa problenm. Madanm e fanm. Petet annan dimoun i dir ou fanm i en pti pe tro gro. E konmsi madanm i pli neat, me selman pour mwan, mon oke. Oke. Fanm, madanm. Menm zafer menm. Wi. Me selman parey nou dir, madanm se Mrs, so letan nou dir en madanm, si nou pe dir woman, nou pe dir fanm. So, avan tou, en bon lazournen pour ou avek tou ou lekip ki pe ede pour promouvwar ladans. Annou konmans lo sa award. Me avan nou al lo la, annou fer en pti parkour, Miss Daniella. Kan ki ou ti konmans danse, dizon, e en parkour ou lavi konman en danser. Ok. Mersi, Jules. Bonn fet bann madanm, bann fanm. Mwan, mon'n konmans annan sa lentere depi zanfan. Depi ler mon ti ankor zanfan, mon rapel lekol. Ou rapel ki laz, apepre? Petet dan bann P5, dan bann primer. Wi. Primer konmsi. Wi. Mon'n pran par dan bann pti dan show lekol ki'n fer. E mon byen rapel ti annan Msye Jimmy Bellary ki ti montre mwan dan segonder, dan ladans tradisyonnel nou ti konmanse. E still la, mon pa'n zanmen aret kontan danse. Apre, mon'n al NYS, al Politeknik, nou lekol. Apre, ler mon'n al dan distrik, mon kapab dir. Mon'n al aprann ankor bann vye dimoun dan distrik. Sa bann letan ti Msye Fnaky Lindo ki ti ansarz distrik St Louis. Nou'n aprann ladans tradisyonnel, en kantite, mon'n pran par dan bann konpetisyon ki'n fer nasyonalman. E sa bann letan St Louis ti top, ti annan St Louis, Port Glaud, Mont Fleuri, La Digue. E ki konmela mon pa tann, mon pa pe war, konmsi ki manke sa bann aktivite dan bann distrik pour elev nou kiltir, mon kapab dir nou ladans tradisyonnel. Ou'n kontinyen danse e ou'n deside pli tar pour al travay dan sa domenn tou? Wi, e ler mon rapel, Msye Patrick Victor, ti annan en spektak ki ti pe monte, ler i ti pe rod de trwa danser dan distrik. Ler mon ti ganny swazir, e apre sa, mon'n reste dan latroup. Apre lekol ladans, Miss Vivienne Clément, ki ti vin Sesel, ki ti konmans fer bann zafer ladans bale modern, e mon ti pran sa lentere, ler mon lentere ti konmanse la. Ok. Lo, pour aprofondi lo ladans. Ler mon ti donn mwan sa loportinite pour mwan al sa course Liverpool pour 3 an. Ok. Apre ler mon'n tournen, mon'n dir mon pou bezwen vin partaz avek Seselwa, nou bann zanfan, pour zot konnen zot osi. E de menm osi ler mon pe fer mon lizye, i annan dimoun par deryer mwan ki kapab montre. E si tou sa lannen ou'n danse, mon mazinen i en pasyon, i en keksoz ki pre avek ou leker. Ki fason sa in ed ou dan ou lavi personnel e menm profesyonnel, par lefe ki ozordi ou pe head sa lekol ladans? Ler ou kontan en louvraz, Jules, i fer ou fer li pli byen ki ler ou pa kontan en louvraz, ou pou war ou pe sanz louvraz toulezour. Me pour mwan, ler ou dir en keksoz ki ou pasyon, ou kontan, e se menm sa ki fer ou reste pour ou donn lepep Seselwa. Epi osi mon'n al aprann deor bale modern, ki nou ti annan zis nou tradisyonnel, e ou montre ou bann koleg Seselwa ankor. pour zot aprofondir. Eski sa, ou'n fer 3 an Langleter, ou'n aprann ladans modern, bale, tousala. I annan dimoun ki dir ki sa konmsi touf en pti git nou ladans tradisyonnel, mazorite bann paran ki vin anrol zot zanfan kot lekol ladans, i plito oule sa opsyon bale, ladans modern, konmsi nou pa apresye nou ladans tradisyonnel. Eski sa i touf en pti git vreman nou ladans tradisyonnel? Eski nou ladans tradisyonnel i vwar li prezan pe compete avek bale, avek ladans modern? Non, non, en sesyon, mon donn en kour, parey tou kour ki mon donnen, i annan bale modern e i annan en kour pour tradisyonnel ki nou fer tou le mardi. Sa i 45 minit parey tou kour. E mon annan mwan apepre 15 zanfan, i pa bokou, me selman 15 i pa mal. Sa fiy ek garson, aze 10 an an montan ziska 25 an. Me mazorite paran ki vin anrol zot zanfan kot lekol ladans, mazorite i tik manke pour bale avek modern, non? Wi, zot pa zanmen pou dir ou pe vin aprann tradisyonnel. Zot pe dir ou pe vin aprann bale. Apre ou annan sa lot opsyon par deryer, ou pou dir, be, nou annan sa, si pa ti ava enterese. E zot pou menm, i annan ki pou dir ou, pou dir non, akoz i annan lezot aktivite ki mon'n fini anrol li, i annan son leson. Petet sa lot i pou vin en pti pe an plis. Selman i annan zanfan, i annan paran ki kontan zot zanfan i aprann sa danse. E la mon pe anvoy ankor en pti mesaz pour paran. Pour sa lannen, zot ti ava kontan zot zanfan i join nou, selman manrmay ki already lekol ladans, zot welcome dan mardi pour zot donn mwan en pti call. Ok. Prezan, si nou retourn lo sa award ki ou'n gannyen, ou le koz en pti pe lo la, spesifikman, eski ou ti bezwen pe fer serten keksoz an plis pour ou kapab ganny sa award, e ki mannyer nominasyon, e ki ti ou santiman sa zour, letan ou ti aprann ki se ou resipyan pour Best Dancer? Mon dues pour sa awards, mon pa ti pe tro, mon pa ti tro ladan, akoz mon ti'n bizi avek, mon ti annan de show an menm tan, end of year show manrmay. Prezan mon pa ti tro dan awards ki en pti pe anonse. Apre, finalman, mon ti ganny en call avek Msye John Etienne, ki ti dir mwan mon'n ganny nominen pour sa Arts Awards. Fodre ki mon vin ranpli en form pour, konman formalite, mon ti desann. Mon ti al ranpli form parey enn de lezot nou ki'n desann. Me selman dan mon lespri, mon ti napa en lide pour dir mwan ki pou gannyen. Ler sa zour, mon rapel, nou ti pe fer spektak La Digue, nou annan lekol La Digue, outreach program. Ler nou pe fer show, en fiy, Wilnet, i call mwan, i dir mwan, "Miss Daniella, ou ki ganyan." Mon dir, "Kwa? Ganyan Arts Awards?" Mon dir li, "Non, ou pe joke." I dir mwan, "Non, miss, mon serye, i bezwen pas mwan ek lot dimoun ankor." Prezan sa lot fiy i call mwan, i dir mwan, "Wi, miss, ou ki'n gannyen." Prezan mon surprise, mon kontan an menm tan. Apre ler dan show, MC osi in pas sa mesaz pour dir, felisit mwan, pour dir mon ki'n ganny Arts Awards. Mon kontan. Apre, an menm tan, in vin konman en sirpriz pour mwan. Akoz mon pa ti ekspekte. Be, konman en dimoun ki tou sa lannen ou'n danse, ou en dansez ki tou dimoun i konnen, mon mazinen, e lefe ki ou en dansez par profesyon, e ou'n konmans par lwazir, konman en pastan, parey mon dir ozordi, ou pe montre, ou pe enstri, e ou pe diriz sa lekol, ki bann defi ki en dansez, lefe ki ou'n fer tou sa lannen, en danser, en dansez, i fer fas avek? E ki ou bezwen pour kapab ariv lo sa nivo, parey ou, Miss Daniella, dansez Seselwa byen renonmen, in arive? Defi i manrmay ki vin la, pa tou ki vini pour pran sa karyer, zot fer sa pastime. Ok. Wi. Prezan ler ou'n train zot en kantite, ou'n ariv zot lo en nivo, prezan ler ou pe krwar pour dir zot pou la ek ou, apre finalman, zot dir ou, "Sorry, mon bezwen ale akoz mon travay." Laplipar manrmay i ale, ki ler zot ariv serten laz, 25 an, zot bezwen ale akoz mon travay pa permet mwan pour mwan sorti, oubyen zot bezwen al koz zot, akoz zot annan en lot rev par deryer sa. Me sa i ti zot, plizoumwen zot pastime. Pour kit zot, pa letan ou ganny en bon dansez, en bon danser ki bezwen ale, ki mannyer, konmsi ou mazinen, petet ou'n war li pti pti, ou'n montre li, ki mannyer ou santi? Nou tou nou annan en pti sagren lo nou leker, me selman nou pa pou kapab touy son rev ki li i ti anvi. Sa i pa son rev, me selman nou'n apresye sa moman ki'n la avek nou, ki'n donn nou son letan, menm si sa pa ti son rev, me selman ti son pastan. E nou bezwen les li al fer, bouz pli devan. Parey nou, nou'n bouze, li osi bezwen bouze. Eski ou annan plan lekol ladans pour petet desantraliz en pti pe, menm si pa dan distrik, me at least lo nivo rezyon petet? Nou'n konmanse, i annan 2 an nou La Digue. Epi nou'n al, i annan en lot miss ki pe fer Perseverance. Zis pour le moman la, akoz i annan kat nou, nou pa tro kapab tro, tro bouze. Nou ti a kontan selman dan lefitir pour nou al desantraliz en pe dan lezot landrwa. OK. E si ou regard en pti pe kantite laplikasyon ki zot gannyen, eski zot ganny en bon pe, zot kapab anmas tou bann laplikasyon, ouswa demann i tro bokou? Tro bokou, Jules. Konmsi i fer mwan lapenn, mon ti a kapab pran zot tou. Wi. Se ki le problenm, lespas i limite, enn, e nou pe sey nou mye pour nou kapab accommodate zot kot nou kapab. E mazorite bann kour i fer apre ler, mon mazinen, eski sa i en lot konstrent ankor? Ya. Si petet nou ti kapab fer dan bomaten, kot nou kapab separ nou letan, i ti pou pli fasil, me tou kour i vin 3 er an montan. Prezan ou bezwen fini li ki en ler ki manrmay pou bezwen ganny bis pour zot mont kot zot pour pa tro tarde, sa i nou problenm. Me zot napa en progranm avek lekol, dizon, kot i pa en opsyon, kot, par egzanp, bann lekol santral, dizon, kot i annan en moman kot zot kapab vin benefisye atraver bann kour? Non, pour le moman. Formelman dan zot, lo zot timetable? Pour le moman, non, akoz mon krwar bann lekol, sak lekol i bezwen en teacher ki'n ganny train pour zot montre ladans tradisyonnel dan lekol. Tou lekol i annan? I sipoze annan. OK. Akoz mon'n deza pe travay, en fwa mon'n deza travay ek NIE, SITE, konmela. Ti pe train zot bann teachers ki pou vin dan teach pour ladans, me mon krwar zot ankor pe fer. Lekol ladans, i en lekol ki'n la pour bokou letan, e pandan sa bann lannen, zot in toultan la menm, la ou dir mwan zot annan problenm lespas. Eski i annan nesesite pour donn zot plis sipor, kwa ki ou ti a kontan, dizon, omwen vwar pour lekol ladans? Mon konnen se en nouvo lekol, plis lespas, kwa. Petet en nouvo studio, me selman nou'n ganny promet ki nou kapab ganny en nouvo studio. Ou dir mwan studio kot zot dans, sa landrwa, sa hall kot zot danse? Deryer, wi, wi, sa hall kot nou danse, i apel en studio. Konbyen zot annan pour le moman la? Pour le moman, nou annan de. Wi. De ki nou servi avek kat teachers, se sa ki fer nou pa kapab pran bokou dimoun, marmay. Si nou ganny ankor enn, nou kapab rezoud problenm zanfan ki anvi vin danse. Wi. E i annan demars ki gouvernman pe fer pour asiste zot? Wi, nou'n fini koz ek nou minister, nou minister in donn nou son bon parol e nou krwar tou keksoz pou marse. OK. Prezan, si nou retourn lo karyer, dizon ou karyer konman en dansez, ki bann sakrifis ki ou bezwen fer, ki ou lifestyle ou bezwen viv, pour ki ou reste lo sa oter, pour ou kapab performe e kontinyen fer en lenpresyon sak fwa ki ou performe? Ler ou dan domenn la, i annan serten standar ou bezwen kite akoz ou dan lizye dimoun en kantite. En senp pti fot ki ou fer, dimoun i war, akoz zot pa war sa ki byen, zot toultan war fot. Bezwen toultan ou bezwen kit ou dan standar ki pou vizyel dan lizye dimoun. OK. Apre ou bezwen fer en kantite sakrifis osi. Sirtou si ou annan zanfan, akoz mon annan enn mon staff ki annan zanfan. Petet annler nou fini 7 er, ou annler nou annan bann spektak ki bezwen war li pe kit son zanfan ek papa, e granmersi i annan petet sa bon papa osi, ek sa bon lantant. Si ou napa sa dimoun ki pe kapab donn ou sa sipor, ou pa pou fer li. Parey mwan tou le wikenn mon bezwen al war, mon pe al La Digue. E Gramercy, konmsi mon konpran, i konpran mwan. Wi, i Akoz ou bezwen al weekend La Digue? Non, en annex La Digue. Ah, sa vedir ou ki bezwen mont laba pour al run sa bann laklas. Wi, wi, wi. E La Digue, konman i ete partisipasyon? Ah, la pour le moman, Josh, mon krwar nou'n ganny apepre 60 nouvo aplikan, ti danser, dansez, lo La Digue. I annan apepre de bon 80 marmay lo La Digue. Sa vedir laba osi, to partisipasyon i ankourazan. Wi. Be prezan, mon retourn lo ou menm konman en dansez, ou'n koz en pe lo sa nivo ki ou bezwen gard ou, apre tou, ou en public figure, dimoun i konn ou. Lo kote lifestyle, par egzanp, eski ou bezwen pe fer sir ki kwa ki ou manze, ki ou pa vin gro, ou konpran mwan? E konmsi i bezwen annan bann keksoz. Mon pa konnen, me selman ou ava eksplik nou. Wi, lo kote manze osi, ou bezwen veye, akoz plis laz i monte, si ou pa vey li osi, groser pou monte kou. Wi. Prezan ou bezwen veye ki ou pe manze, akoz si ou pa veye, ou pou, definitivman, ou pou gro, you are what you eat. Konpran? Ou bezwen mentenir sa standar. Ou pa manz ditou, me selman ou bezwen veye ki ou pe manze. Wi. Be lenerzi. Konman en dansez, konmsi letan zot mont lo stage, mon mazinen, i pran en ta lenerzi. Sirtou, anfen, mon pe prezimen ki ladans tradisyonnel, ou pa bezwen bokou. Petet mon mal la, mon pa konnen, me mon pe mazinen ki ladans modern, konmsi sa bann sotaye, sa bann devire, mon dir zot la kas lebra, konmsi mon mazinen ou bezwen bon pe lenerzi pour fer sa. Alor, ki mannyer ou asire ki ou reste fit pour kapab perform? An preparasyon, nou build up en kantite zot lendirans, zot travay en kantite bann core strength muscle, nou bezwen train zot en kantite pour sa, ki nou prepar zot lespri fizikman e mantalman, ki ler zot mont lo stage, zot annan en performans 45 minit, zot in bezwen pare pour sa 45 minit. E kot nou ale ek sa zafer bale la? Bann marmay ki vin fer bale, eski i neseser pour nou montre Seselwa ki mannyer pour fer bale, oswa mon retourn lo ladans tradisyonnel ankor, nou merit met plis zefor lo nou ladans tradisyonnel? Bale i vreman enportan akoz sa ki donn ou postir. Sa ki pou kit ou lekor drwat. Parey ou pou get en dimoun pe dans en kanmtoule. Kou li annan li sa bon, konman yo kapab dir, grace. Pe glise. Ki dan plas ki ler in vini, ou war li in ploy an de, konman ou kapab dir. E ou pou war ladiferans ek en zanfan ki'n fer son bale teknik ek en dimoun ki napa sa bale teknik, si i pe dans son tradisyonnel. Konmsi sa teknik bale i kapab fer ou dans pli byen ou ladans tradisyonnel? Pour mwan, mon pou dir ou wi. Me eski i annan bann ansenyan Sirtou si ou lo stage. Si ou pe al lo stage. Si ou pe fer li dan bal Bobes, dan maryaz, ou pa bezwen a. Ou kapab bezwen kontredans sa ki le dans son sega, i danse, i pe enjoy son lekor. Me selman si ou pe fer en dimoun, ou pe fer en keksoz peyant, ou bezwen fer li byen. Ou bezwen fer li zoli pour lizye. Ou bezwen annan sa postir, kot ler ou pe anmenn ou danm, sa kavalye osi, i annan li en bon prezantasyon ki kapab pe anmenn son danm kot sa lot mouvman. Me i annan konsern osi ki si bann enstrikter pa veye osi, sirtou lefe ki zot pran bann zanfan tre zenn, e si bann enstrikter pa pe fer li byen, osi kapab gat postir bann zanfan atraver ladans bale, ki si ou pa pe veye, zot kapab ganny bann kre dan zot leren, e an grandisan, i kapab afekte sa zanfan. Alor, kwa ki zot fer pour asire ki zot pe fer li byen e ki bann enstrikter pa pe deform en pe bann zanfan, si mon kapab servi sa mo? Non, parey nou al bann refresher course osi, ki ed nou Langleter. Apre, ler nou course, i eksplik nou ki mannyer nou pou bezwen fer sa zanfan debout drwat, pa debout tord. Akoz nou pe anpes zot, nou Seselwa, nou annan en curve dan nou ledo. Sa ki fer nou ganny bann problenm ledo, leren. Be ler zot fer bale, nou anpes li, nou al against sa curve. Sa curve, ok. Wi. Prezan nou le fer zot ledo vin drwat. Ki zot, ler nou vin pli vye, nou pa ganny sa problenm leren. Akoz ler nou ariv en serten laz, ou pou war bann vye dimoun pou dir ou, "Sot mon leren, mon leren." I zis mannyer nou mentenir nou lekor avan. Ou pou ganny less problenm ek zanfan ki'n danse, akoz zot konnen ki mannyer zot pou kit zot lekor. Byen. Mon annan, mersi Miss Daniella, i annan en pti SMS la ki'n antre, ki sa dimoun i dir, felisitasyon pour Miss Rose, en dansez ki ganny apresye en kantite, e sirtou ki'n ankouraz bokou bann zenn pour devlop en pasyon dan sa domenn. Alor, bravo. Mersi. I annan dimoun ki pe apresye ki ou'n ganny sa award, me osi pour travay ki ou pe fer. Petet mon dernyen kestyon i ankor tourn otour lekol ladans. Ou isi avek nou konman, parey mon dir, en resipyan ki'n ganny sa Arts Award 2017 konman meyer dansez. Me ou osi pe head sa lekol. Petet ki mesaz ou pou annan pour bann dimoun ki annan lentere dan ladans, me selman ki pe mazinen pour dir, be mon pa'n zanmen danse, ki mannyer mon pou konmanse, petet i kontan ladans, me selman i annan en blokaz konmsi pour li vin devan. Ki ou ti a kontan dir? Si zot ti a enterese, zot zis pas kot lekol ladans, i annan bann form ki laplikasyon ki nou donnen, ou pase ou pran ou form, ou poz la, apre ler nou annan plas, nou donn ou en pti call. Zot annan plas la an se moman la? Pour le moman nou'n pran 60 marmay la, Zanvye, Jules, e nou plen, e nou fek pran 60. Ki la, nou'n plen an Mars. Savedir la kan zot pe repran zanfan? Petet lannen prosenn. Eski parfwa si zanfan i bezwen atann sa kantite, i perdi lentere? Non, i annan marmay ki depi 2016 zot in espere, e ler nou'n call la 2018, ki zot in dir zot ankor enterese. Selman nou donn zot bann opsyon, akoz i annan ankor lekol. I annan kot Elite la, ki'n ouver apepre dan 2 an, mon krwar 2 an, 3 an pase. Be i annan ki prefere ki dir ou i a espere. OK. Pour zot i peye ouswa i pour nanryen? Pour nou, i zis 150 roupi par trimes, Jules. Par trimes. Par trimes lekol. OK. Petet sa ki fer zot anvi vin la, akoz pour nou, i 150 roupi par trimes. Petet la, lezot landrwa osi pe fer zot biznes marse, zot osi petet sa i zot mwayenn. Petet i en pti pe pli bokou pour zot peye. Miss Daniella Rose, ankor enn fwa, felisitasyon. Mersi. I en pri ki ou byen merite pour tou sa lannen ki ou'n danse, e tou sa lannen ki ou'n ankouraz bann zenn pour zwenn sa karyer. Konman meyer dansez, ganyan Arts Award, lekip Bonzour Sesel, ankor enn fwa, felisit ou e swet ou avek ou lekip bonn sans pour sa travay ki zot pe fer kot lekol ladans. Mersi, Jules. Mersi pour vin avek nou. Mersi. Bonzour Sesel. Mersi.